Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ cawˬ sha cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'a lehˬ, 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, nawˬ ve yehˬ paˇ lo te taˍ ve a pehˉ meuˇ te hk'a shuˍ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ Shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ nawˬ ve hpui lawˇ lo hpui lawˇ hk'a caw zuhˇ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve lehˬ, kanˉ te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o awˬ pa lehˬ, dawˇ law kuiˬ mvuh jaˇ, dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ tuˬ, caꞈ hk'eu yehˇ hk'eu mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ciˇ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a jawˬ g'a tuˬ, yawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e yawˇ kanˉ g'a teꞈ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. Yawˇ g'a te ve company awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te ve, kanˉ te ve awˬ yanˇ peuˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ la. Leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la tuˬ, leuˉ leh k'awꞈ puiˉ la tuˬ, leuˉ leh awˬ htaiˍ mvuh ve htaꞈ k'awꞈ taˆ g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ henˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ca leh henˇ ve pa taw, aˉ hk'aw k'awꞈ la ve k'oˆ ve chaw mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la leh, awˬ miˇ ma tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ zuhꞈ e yoˬ. Teˇ htaˇ teˇ hkui yaw daꞈ a ve aꞈ peuˬ k'o, awˬ yaw daꞈ yaˇ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a awˬ pon yawˇ maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ g'a hteꞈ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. Yawˇ coˇ caˇ leh te ve hk'a shuˍ shuˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ nyi gaˬ leh awˬ yanˇ maw la leh yawˇ chi company teˇ maˬ ve awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve yehˬ lehˬ hko lonˉ miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ lonˉ hpehꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ lo kaꞈ yawˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve, yawˇ kanˇ ciˇ ve k'oˆ ve kaꞈ Mercedes kaˇ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, k'o yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ piˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ yawˇ yehˬ k'a yaˇ htaꞈ mawˬ daꞈ leh k'oˆ piˇ, Teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ te ve hk'e hpehꞈ la-oˬ ve pa taw, teˇ pawˆ nawˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ kanˉ chi kanˉ awˬ hk'aw lo chi ma ma maˇ te-oˬ. Nawˬ geh chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ teˇ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ leh zuhꞈ e ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ maw chaweh awˬ hk'aw lo maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh kanˉ g'a hteꞈ te jaˇ ve pa taw, nyi ma nyiˉ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, yawˇ nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ leh oˇ teˇ haˉ chi yawˇ zuhꞈ e htaˇ, yawˇ nyi ma shiˍ a naˍ chi hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh yawˇ chi suh sheˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o, nawˬ hui geh teˇ geh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, yehˬ k'a yaˇ ve awˬ hkui htaꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˉ ve htawˇ, yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yawˇ ve a shaꞈ chi sho k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo miˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, hk'a biˇ hk'a lawꞈ ca piˇ leh, miˇ yaˇ geh chehˇ maˇ taˇ lawꞈ lawꞈ kanˉ te tuˬ ve loˍ ve laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Miˇ yaˇ awˬ pon ngaˬ hui hpu shi ca leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e te piˇ g'a-oˬ kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, awˬ miˇ ma geh teˇ geh yehˬ hk'aw ve kanˉ haˍ ve sha ve htaꞈ teˇ geh nyi ma hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ leh ponˬ k'ai tuˬ, awˬ pa awˬ yaˇ teˇ geh ha lehˬ ha k'a liꞈ guiˇ leh guiˇ toˇ leh pyawˬ tuˬ ve awˬ hkui oˇ ve htaꞈ ca yuˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ yuˬ a te ve le. Kanˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ nawˬ tiˆ keu k'a keu taˍ leh, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ maˇ piˇ k'o, nawˬ kanˉ te ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e nawˬ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ daꞈ mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, kanˉ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Hpu shi kaꞈ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ miˇ ma geh teˇ geh yehˬ k'a haꞈ kaꞈ sha kaꞈ g'a hpaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, guiˇ toˇ ve, pyawˬ toˇ ve kaꞈ g'a k'ai tuˬ ve hk'e, miˇ yaˇ yehˬ k'a sheˍ daꞈ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon ca leh bon te ve kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te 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 leh, kanˉ ceh tiˉ te leh nawˬ paw sha chehˇ leh yehˬ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo shaˍ hk'aˇ leh cawˇ keu-a leh, aˉ lehꞈ maˇ kawꞈ caˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ 120 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawꞈ tehˉ te leh awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˬ keu teˇ keu leh peu-eˬ tuˬ peuˬ maˇ heˆ. A shu yawˇ ve miˇ yaˇ geh teˇ geh ha lehˬ a k'a G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ lawn awˇ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve chaw, maˇ heˆ k'o nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ le, awˬ hpawˇ ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw g'a ha lehˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a na yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ htaˇ hehꞈ, nyi ma hawˍ daꞈ htaˇ hehꞈ, sha hpawˇ hawˍ daꞈ htaˇ hehꞈ, awˬ bon g'a ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma nyi ma teˇ geh taˇ hawˍ daꞈ piˇ naˉ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hk'a shuˍ ehˍ mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ faˉ tuˬ ve a nyi ma cawˇ ve, oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ tcuh piˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ, bon lawˬ ve kaꞈ maˇ g'a ceh. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw g'aw nyi. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ tuˬ ve, g'a yawˆ yan tuˬ ve, Saˍraˆ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ngaˬ ve jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˆ chawˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve, g'a yawˆ yan ve tehꞈ k'oˆ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:25 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo g'aw nyi kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma lehˬ teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ ve tiˉ maˇ lawꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan ve tiˉ maˇ lawꞈ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ paw sha kaꞈ nyi ma paw sha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi hk'e le ve yehˬ k'a hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ te ve kanˉ lehˬ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hawˍ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na ve, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ ve, chi hk'e ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ muiˬ caˇ k'oˆ kaꞈ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a ve, hpu shi caˇ k'oˆ kaꞈ hpu shi g'a ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi keunˍ ve cawˇ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˍ sha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ ceh tiˉ bon heuˆ leh awˬ miˇ ma bon maˇ heuˆ ve, awˬ miˇ ma ceh tiˉ bon heuˆ leh awˬ hpawˇ bon maˇ heuˆ ve yehˬ k'a teˇ k'o chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a. Awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma ka tiꞈ maˇ yeˬ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ k'o, hpu shi ca ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ ve, ce k'ai tuˬ ve, taˇ kaꞈ te kaꞈ maˇ g'a caˇ puiˉ ve, chaw te chaw hk'aˇ, oˇ te oˇ hk'aˇ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ maˇ yonˍ daꞈ ve, maˇ haꞈ daꞈ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, siˉ pawˇ caˆ maˇ k'oˆ, siˉ pawˇ caˆ ve, hpu shi ca ve teˇ hpaˍ kaꞈ ce k'ai puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh ha lehˬ ve k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh kanˉ te ve k'o, ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu shi hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ ca g'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˇ baꞈ lawˬ-e maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a pa ca ve, neꞈ e ca ve, nawˬ hui 10 co-e, a shaꞈ teꞈ ve 10 co-e kaꞈ caˇ maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi co-e lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Awˬ pa awˬ e ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˇ baˬ lawꞈ maˇ cawˬ, kaoˇ baˬ lawꞈ maˇ cawˬ. Kaoˇ baˬ yehˇ baˬ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ, ngaˇ shawˉ vehˉ pawˍ-a ve a cuˇ leh ngaˇ hkaˆ keu chehˇ ve hk'e le, teˇ miˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ ngaˇ dehˬ hk'oˆ-a ve awˬ hk'ehˇ tawˍ pawˍ-a ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ yaw laˇ ve hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ teꞈ chiˉ k'awˇ la tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ la law le k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ la ve law. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ teh taˍ piˇ ve bon maˍ liꞈ 4 hkawꞈ leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hkawˇ na tuˬ awˬ pon, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw tawˆ-e chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, naˍ k'aˍ peu-a maˇ k'oˆ, laꞈ sheh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon, bvuhꞈ nehˇ taˍ tuˬ, henˇ yuˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ leh maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ, yaw piˇ, maˍ piˇ, sheˆ piˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ le. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ g'a taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve hkaˆ ce teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve hkaˆ ce maˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, suhˉ jehˬ kuiˬ lo yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, teˇ pawˆ kaꞈ shonˇ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo naˆ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, naˆ meuꞈ naˆ shiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, aˬ htoꞈ ma loˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai gaˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve laꞈ caˉ yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, yonˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaˇ puiˉ tuˬ ngaˬ hui maˇ maˍ piˇ taˍ k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ca keu taˍ ve mawˇ jeˬ k'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ baˬ lawꞈ kawˆ baˬ lawꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma hpehꞈ la leh teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ maˇ g'a shehˆ maˇ g'a taˇ po htoˇ, yaˇ ehˉ htaˇ k'o, haꞈ maˇ bvuhˆ uiˍ la leh laˇ hk'e le yoˬ kawˆ ve, g'a kawˆ jehˇ ve, aˉ hk'aw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ laˇ ve kaꞈ chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ chehˇ laˇ ve hk'e le k'ai ve, yaˇ miˇ cawˬ paˍ k'o yaˇ miˇ htaꞈ hk'a leh maˇ haꞈ shaˉ piˇ, maˇ maˍ piˇ, maˇ sheˆ piˇ a pa taw yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, oˉ k'oˍ hk'oˆ aˬ miˍ teh ve hk'e le hpehꞈ ve g'a dawˇ haˍ ve, ngaˬ zuhꞈ e htaˇ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ lawn g'a dawˇ haˍ ve, tu la kaꞈ yaˇ awˬ lawn tiˉ g'a dawˇ haˍ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ maˍ piˇ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui maˇ maˍ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, caˇ maˇ meh zuhꞈ maˇ meh, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ g'a kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a maˇ pyawˬ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ chi, awˬ pa awˬ e ceh teˇ maˇ heˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ laˇ htaˇ, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ chi oˇ kaˬ lo biˇ la ve law k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi ve lehˬ, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw, maˇ heˆ k'o yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw, maˇ heˆ k'o hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chaw, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ yaˇ paˍ naˬ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh la ca lawˬ hkawˉ la htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ cawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ daꞈ ve kanˉ te laˇ ve, bon yehˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw chehˇ ve maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ pa shu haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chaw awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw haꞈ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˍ hk'awˇ tsuhˇ leh awˬ hk'aw leh, lehˬ shu chaꞈ naˍ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ le. Yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ piˇ ve pa taw shu haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka nehˉ 1 leh 2 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaˇ puiˉ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh taˇ piˇ ga piˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ le. Yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon g'a cawˬ piˇ ve hk'e le, a shu yawˇ ve hk'aˆ lawˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ g'aˇ va g'a ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon g'aˇ va g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve. Chi hk'e te ve yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ hehꞈ, ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi hpu shi teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, chi uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh miˇ yaˇ awˬ pon, yehˬ k'a awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve a suˉ yaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a mawˬ jaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ yaˇ taˆ tuˬ awˬ pon k'o, hk'awꞈ nyi shiˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ. Hk'awꞈ nyi shiˉ nyi kaꞈ shaˉ naˉ k'ai ve chaw geh k'ai kanˉ te ve teˇ g'awˬ te g'awˬ te aˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ taˆ g'awˬ taˆ leh awˬ leh meuˇ a shaꞈ kawꞈ chi hk'aw kaꞈ leh jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, oˇ teˇ hkui bon hkawˇ nawˇ la ve, oˇ teˇ hkui miˇ yaˇ geh chehˇ hkawˇ nawˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ uiˍ poˬ maˍ maˇ g'a sheˆ maˇ g'a. Oˇ teˇ hkui bon hkawˇ nawˇ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yawˇ yaˇ ehˉ hk'e le ca k'awꞈ hpehꞈ la ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ maˇ chehˇ sha ve yawˇ suh ve, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tcuhˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi hpu shi g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Kanˉ te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Aˉ yaˇ taˆ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ tuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a chehˇ tuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ chawˇ paˆ hk'aw chehˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ awˬ yanˇ sho leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Uˉ hpu paˇ hpu chaw mawˇ hpehꞈ leh awˬ hawehꞈ awˬ haˆ hk'a gaˬ g'a mawˬ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon kaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ ceh chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ g'a gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ maˇ te k'o hpu shi maˇ g'a, hpu shi maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ leh loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ caˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ hpu shi maˇ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ k'o cawˬ ve, maˇ cawˬ k'o g'a ga caˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma k'awꞈ ve, nyi ma hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui nyi ma hpu ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ bon te piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ a pi awˬ pon loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va pa taw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, daꞈ jaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ dawˇ tawˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nyi ma tu chehˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ lo hk'a chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ tuˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi htawˇ teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ geh cuˇ k'ai ve awˬ meꞈ uiˍ ve ngaˬ k'o suhˍ sheˍ ve, ngaˬ co ha teˇ nyi le luˬ chehˇ ve, ngaˬ k'ai kuiˬ lo yawˇ awˬ pa neˇ chehˇ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve, bon uiˍ Jawˇmawˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, a g'uiˬ a cawˬ cawˬ awˬ meꞈ uiˍ ve yawˇ awˬ pa chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ bon lawˬ hpehꞈ ve, yawˇ geh awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo ngaˬ chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, yawˇ geh chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw shiˍ yaˇ k'awꞈ k'oˆ yawˇ geh juˇ k'ai htaˇ awˬ meꞈ uiˍ ve, yawˇ awˬ pa ngaˬ maˇ k'awꞈ hpaw k'ai taˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ geh chehˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve, co co yaˇ k'awꞈ k'oˆ awˬ meꞈ uiˍ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ